Сиэрдээх майгылаах, ураты толкуйдаах буоланнар, олоххо дьулуурдаахтар, дьон-сэргэ сэҥээрэр ситиһиилээхтэр. Сахалыы аах, бэйэҥ суолгун тобул, олоҕу кытта тэҥҥэ сайдыс! Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу бириэмэҕэ эһиэхэ анаан үлэлиибин ыытааччы Георгий Белоусов кур бэйэм кубулуйбакка ол студияҕа, ол таҥаспынан, ол бээтиниссэҕэ, ол бириэмэҕэ куруук эһигинниин бииргэ буолуом. Онтон олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ доҕоттор, самаан сайыммыт хайы-үйэ ааһа оҕуста, дьаҥ-дьаһах таарыйбатаан курдук бары үөрэ-көтө үлэбитигэр таххан эрэбит. Уонна баргытын бу көмүс күһүн кэлбитинэн өссө төгүл Сахабыт телевидениетын саҥа сезонунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Дьэ, ини туран биһиги өркөн өй диэн биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Оттон уһун сайыны быһа миһанабар элбэх кинигэни ааҕаҥҥыт, интернеттин хасыһаҥҥыт, арааһа оттон өйгүт өссө хойдубута булу дии саныыбын. Онон быйыл хайаан даҕаны дьэ бу саҥа дьылы көрсө өркөн өй биэриигэ саамай кыайыылаахтар көстөннөр 100 000 уу харчыны сүүйүөхтэрэ диэн биһиги баҕара эрэнэ хаалабыт. Оттон биһиги генеральный партнербут Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһата буолар. Биһиги доҕотторбутун ис сүрэхпитин эмиэ махтаныаххайыҥ. Уонна дьэ бүгүҥҥү дьэ бу быйылгы сезоҥҥа бастакы биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Онон миэхэ бүгүн кытталлар ааспыт сырыыга киирэн бараннар түөрт ыйытыыга сөптөөх эппиэти биэрэн бараннар тохтоон хаалбыттара. Ол кэннэ оттон дьэ били коронавируспут, пандемиябыт дьэ тыҥаан кэлбитигэр биһи бары үлэбит тохтоон хаалбыта. Онон дьэ ол уолаттар бүгүн салгыы киирсиэхтэрэ. Онон дьэ Саха телевидениетын бай биэрии ыытааччылара Борислав Степанов уонна Айсен Тарасов. Уолаттар, эҕэрдэ буолуохтун. Здорово, здорово. Хадыр тохпадык этти. Били хайыны буһа кинигэ аахпыт буолуохтааххыт, мейгитин хачыйдаах буолуохтааххыт. Хадыр Айсен илиитин илиитин утаҕын хачыйдаах курдук. Хадыр эттэммит тяастааҕын биһирити. Аахпытын. Чача эрэлбит эйиэхэ болу. Мин олох Кинигэ аҥаара. Сөп. Хайдах болар бу дөйдө болу. Онутон быйыл уолаттар туох былааннаах хатыйтон бай диэн бу көрөөччү биһирэбилин ылбыт биири халгыы таххары булуй ди. Дересен. Бай бири уллаҕына тахсыахтаах аха. Бу уллаҕына сентябрьга тахсар диэн былааннаммыта. Онуттан салгыы эмиэ интэриэһинэй профессиялар бааллар. Ол профессиялары салгыы кэпсиэхпит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит сөбүлүөххүт диэн, иккис сезону сөбүлүөххүт диэн эрэнэбин. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт айар үлэҕитигэр. Оттон доҕоттор, биһиги оонньуубут быраабылата сүнньүнэн уларыйбат. Ол курдук 15 ыйытыы биэрэбит. Онуттан бүгүн бары билэрги курдук, оттон пандемиянан сибээстээн биһиэхэ студияҕа элбэх киһини көҥүллээбэттэр. Онон доҕоттор эһиги биир көмөҕүт, доҕоттор көмөлөрө диэҥҥит суох буолан хаалла. Тоқоса. Эһиэхэ биэһэн биэһэн диэн бар, ол эбэтэр икки сыыһа эппиэтир ылан быраҕаллар. Ол оннугар биһиги доҕоттор көмөлөрүн оннугар өссө биир көмөнү эһиэхэ биэрэбит. Толкуйдаатыбыт. Ол буоллаҕына тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр сыыһыаххын сөп. Били нучылый тахаточимлары? Шанс. Право на ошибку. Право на ошибку. Хепте. Тирэх диэн буолар, хепте. Ону ылан бараҥыт эппиэттиигит, өскөтө сыыһа да эппит буоллаххына хин биир ааһаҕыт. Оттон сөпкө да эппит буоллаххына хин биир туһаммыт курдук буолаҕыт. Оннук диэн. Холобура, оччоҕуна мин били билбэт буоллахпына бу тугу билбэххэ турабын. Эттим онно точно да диэн ыйтаҕын, онтон чэ бу тирэхпитин талыах. Тирэхпитин ылабыт диир. Ондугена бэйэн була эппитиҥ эмиэ хеп кудук булаала хин биир отто туһаммыт кудук буолаҕан бүтэр. Эппэ. Чэ, оонньоон истэххэ сүрдээх эргэх буолуоҕа. Эппэ. Чэ, онон күндү көрөөччүлэрбит бары күөх экран иннигэр улаханныын, кыралыын, эдэрдиин, эмэнниин бары олордубут уонна оттон доҕотторбутугар тэҥҥэ ыалдьабыт уонна тэҥҥэ тайсыаҕыҥ. Бастакы ыйытыым саҕаланна. Чэрэ. Хаддар эмиске бай, ол дьэрэ. Онон биһи ханапыппыт курдук эһиги халгыы оонньуугут боруонсаҕа бэһис ыйытыыга кэллигит. Сөп. Сөп. Чэ, онон маннык тин ыйытыыбыт. Ковид-19 саҕаламмыт куората. Гуанчжоу, Ухань, Хунчунь, Синдао. Атын Б. Ухань Ухань, атын, аха, Ухань, Уханьтан халамыта ден уверенно этиэххэ. Вот эти 100 барыһын Уханьтан халамыта ди. Эрэр бу Гуанчжоу ден эми элбэхте хаябыта ди. Гуанчжоу ден аспар дес. Ата бу Хунчун ден хадер кихи аттен барба хаңарен барба деп эфирге. Ата бу этемне Гуанчжоу эбитер Ухань. Бу киттен. Ата Ухань. Ухань, ha, Уханьга бир кихи уллагана тох теория кепсиринен бир кихи рыноктан. Рыноктан тугара мин астабыт. Онтон боллагана хем баран короче кудук. Өлжан хабыт. Өлжан хабыт, ha. А, сеп бу теги уолтар төһө бу маскагытын кете хырттыгыты, берчәкини төһө кете хырттыгыты. Буллагана тох чахан карантин чахан багас мен хана бар биһиги. Ота мен тус бәйм. Мен тус бәйм бәккә. Это бәккә ода. Хәптәктик хаядым. Автобуска кире ките хаян да маскагытын кете. Автобуска хин жата оло карантин киме. Оло жежер буда. Батта. Автобуска жудума. Ките эне ките. Жетер олар бу пула, олин ой бу патта. О, ой батак. Этен тундар биле. Хамай. Жарыктаммыт ке. Жарыктаммыт. Охо. Этти бу. Же билин уол күүстээх үлэҕитэ бэлэн мэбиккин же көрдөх олох күүс бу барта бар кудук ча онон эһиге эппиэккит ковид-19 саҕаламмыт куората. Ухань. Ухань. Ухань диэн биһиги эппиэти ылабыт. Ононтон же сөптөөх эппиэти баһалыста көрүөх хайың. Сөп же Ухань диэн сөптөөх эппиэт хомойуох иһин же бу куорат аата бу улахан ыарыыны дьаҥы кытта хайдах эрэ эмиэ ситимнэнэн хаалар хомойуох иһин история киирдэ. Итан же уолаттар ону хейче эми билигитин көрдөрөр. Молодецтер билер эбиккит. Салгы тон онон бронза медали ыллыгыт. Ягарда булукту. Билим антан тахан барада булаканда хим бир бронзалаах барагат. Медаллаах. О медаллаах барагат. Үс месте. Бис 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 Үс месте булар да. Аха, үс месте ем булар. Ох, төрдүс. Үс булар. Ким Борислав спортсмен болан металли наха солталый болар. Холталан ба. Металли хопарда холок жияр кыйын тибеп булан. Анны па, дәл Оны тохчан әтек барым. Бу улланы хамы кыгыла бу үс медальден хәп, хамы кыгыла хамы багата хох медаль иккис месте болар. Бирини көрөрүп. Той терген холбара бастыгы месте натана билаган бу, же холор того хамы багалаган бастыгы билден тура хамы бастыгы болар, той тергенен кисеңин бу барларын кыяңын алаган же. Онтон бастыгы местеге хотторбут ки, бу финалга хотторбут ки иккис. Кыранын кыйбата куту булан халар да. Онтон үс месте эми бәте финал, туспа финал. Үс ер кит бит. Үс ер кит бит тема бакара биле, эми биле тох кудупа. Эми кыяңын эре алаган. Хотторон бараңын төрдүс месте баккым олehen бәт ол изотрики кисан анан алаган. Олehen хамы багата хох иккис местейлер. Да. Да спортсмен нук болар. Борис буланы бәккә билер, республика хастадан иккис месте була жуда. Оннан Бит республика иккис месте болар икпине. Үс месте була жудында. Хо бастыгы жудуня, бро. Осынан иккис месте кухан де. Бабу, республика хо Борис буланы иккис месте маннык эднан халбыт, оны уллагана Булырын, эй, Илрехал республиканы кайбытынде. Булырын. Эй, Булырын. Булырын это да. Булырын это. Гитин чон тоска да. Эй. Себже. Этсе мегемин хаямис битте. Хемис бит. Халгы барды биче үрүн көмүскә. Аха. Үрүн көмүс арида ыйтыылара ыарылар. Аха. Наха уханин кудук жепчиги болбата. Арида усту хоосуйдылар. Хеп жонон же үрүн көмүскө бастыкы тийбит маннык. Борислав оттон Оны Айсен кен кинеға ұғыллағыт, ойнюгут, онан бағар тайыққа тенеме әренебін, бағалыста. Бастакы сақалы ужас кине ханнык әтейді, ханны кине атын жақтақты. Нахыра, сайылык, сеттәқсір, маппа. Маппа. Маппа болақ. Болақ, отақ точно маппа. Точно. Нахыра арыяныға хоз, хәттәхір наха. Маппа ден хәп, әсен. Били маннык, о, маннык Тохта, ол анчык, тохта. Я бара даганы керең аратынан битчи. Хо, мен буллагана нахраны хүз барган хос тяныбын. Тояхана нахра ари аныглы хос кенете. Мен өй бир бар. Сайлык хәтта хәтта хир ями он хәпә. Де? Хәтта хирден күрбүдүн да. Керен ха, маппаны мен көрбүдүм. Маппы дек дөтөрө, дөтөрө. Бу буллагана ыйда маннык примерно хасаллаха болой. Тынчы 970 тагын. Отон тәпәтә биллән аган тахар була. Отон Хин өйдөөх ыытааччылар манна хаддары. Эдим берді. Инне этен кебиспеп Э, бу була алты бес лайк болду да. Маппа ой никуда. Ким били бу кинеге убай убай бу падди бу кихи хайдар бу осен топпа бу Георгий Белоусов келе мен жигинен хен бага билем бу ула манна ону маны үле бәтен буту мадара Георгий Белоусов манна студиядер ки даха кихи олох мейдитен барта олох оны көтө алар диye көтө. Ыһлалар да. Шүпәсиңнәр дия. Кихини ха О, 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 куаган ыытааччы булар мен. Наоборот үшей булар. Наоборот үшей булар. Айыгын ба. Онон мен хадыр сүз бирген бәбер элләт маппа дейдим. Хәперәре буллагана бастыкы сахалы кине. Хүббе минутеләх кине бар. Ана атын бу кәләм ити ән карахын караман букуллалам. Баста маппа бу бадак тем булалы. Анчык ды. О, анчык те наха тохте. Хо кен этебин мен үйрәп бидим. Бу оны бастыкы хахалы кине, бастыкы художественный О, мен ужас жанрга дейін. Ха, отон ол ол бири маппа жаханан барымын, ол ата маппа бастыгы хахалы кине, ол ата халгы бири бастыгы, соответственно, бастыгы ужас темен этәрген намжан. Туган була хаддара. О, биле маннык спецэффекттах ханыр көбүдүм хәп маннык кырыкый отрывагы кинеттен маннык булагына эмәксин төбәдә маннык барын дудукту О, сәттәхсер. О, хәттә хәддә. Ашыгына мен хәттә хәре мен болон хәп булган ди. Сәрә бир минута берәбин. О, мен тохта ебеппин мен эн үйрәтәгән ди по специальности мадагын ди. Аны булгана по специальности улусынан бирехнә. Бәм экономист по специальности берип бу кине кине. Экономист үйрәтәгәндә. А, экономист. А, сәп. Сәрә? Чә, онон ханатабын яха ике көмө бар. Бире биһен биһен, бире булланы көмө тирәккә. Мен булгана догорбор әрнәвин олихим булгана. Ә, тенең бакым бар. О, тохте. Бен вариантын тохте. Ә, эн сыйхаган хәттә хәре ебеппин бу. Отон ханны ханны хәп тенең. Тон нахыр хүз баран хох сайлык та болун сөп, хайлык тенем исибден ханданы хәттә хәр ден исибдем хәп. Наха маннык өйбер бар, хәттә хәр ыныр куталлах тен барата. Хәттә хәр ден. Кулыбыр булгана оголор кепсилләр, оголор булды. Ого жан көрбүттерин кепсилләр. О, билин колор 50 на 50 лык бут, Нахыры оны сайлык хүтөктөр сеттахир оны маппа халы. Бу лин доктор. Туга хок, оны билин манна ичитерек көмөн оллах бут неме, хаддара простой байдык, хадда манны гыла хаджар. Бир тнан көдөхна маппа не бистәпнә сыйа питә дәхмән ме кохам бай. Тахама баран халы булам. Сен үч медаль бар. Лучше биреме бүтте, Бүтте биреме бүтте. Лучше 50 на 50 лыка. Тоға 50 на 50 лыка нахыр оны сайлык ора хок була бу. Бүтер бу. Сеттахир оны маппан халыр, оны өзө токкуйда еп күдүк. Ол хин отон логичнее ол билбеппит иккен Әрәре мин маппа жәрнемен. Хәтта он бір. Борис, холобром лана эн көрөм барангын хразы маппа ебитин. Әрнемен ол бар. Сәп ете тахана. Сәп. Эге пекит. Мап. Г. Аты хайлык тен туй. Хайлык тен тох маннык жон хайын хайдахар. Аты тирәхте хата. Вот тирәхте хата. Тирәк кеме тирәк? Алло. Та. Тирәк көмә голагат. Тирәк көмә. Тирәк көмә олагат. Чәй оттар. Ол гынан бар биһиги кыттаачылар бут тирәк көмөнү туханан эреллер. Оны эһиги бәягыт чәре вариантын этиң. Маппа. Маппа онна онлана. Бән геңне ти, мин бән геметтем маппа. Хәттә хәддим мен. Ото бири тяхта хат хол бохоңу. А, мап бастан маппа. Маппанлык, аха. Маппа бидер алар, бастан имуде бидер алар, онан битер. Маппа жетет. Сәпчет, онан биһиги маппа енет бете ыллыбыт. Билин холобура сыйхар түгәнгә дияр халагат син би халгы ойнугут. Сәбҗәр сәптә пети баһалыста. Мин бу кыйбадым ба? Эм яхран. Тахир тахир дин. Маппа дин. Просто самый. Эн көрдү көрәт разым Маппа не. Ол кудык хана дәбин доктор. Маппа дин 1996 жыллаакы режиссер Алексей Романов кинете. Вот. Ол кенне 1996 жыллаакы сәттәксир режиссер биһиги коллега бит Элле Иванов. 96-да. 96-га. 96-га маппа, 96-га сәттәксир. Басты кине, басты ужас кине улла. Оннук Сайлык Семен Ермолаев кинете 92 жыллаак, онна Нахара Мария Калинина 2-нче жыллаак. Жикти бай өте басты кине, онна басты ужас. Онотон эһиги тирәк тен көмөгөтүн туханныгыт, эһиге бире көмөгөт халла. Биһен биһен ген. Идинен биһиги рекламага барабыт, ол кенне салгы ауньяк бу доктор. Онон биһигидин бирге болуң. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрө олороҕут. Өссө төгүл хаҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр итии истин төлөннөөх аҕарда буолуохтун. Уонуттан бүгүн балаҕан ыйын 16 күнэ мин түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэ ыытыахпын баҕарабын. Ол курдук мин биһигим ыйаммыт сирэ төрөөбүт дойдум Нам улууһун иккис хомустаах бөһүөлэгэ бүгүн тэриллибит күнүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Мин бөһүөлэгим историческай суолталаах бөһүөлэк. Ол курдук ыраах 1632 сыллаахха нуучча басыга хаһаахтара кэлэн түспүт остурук туппут сирдэрэ Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгэ буоларынан видеолаахтарбар өссө республика атыттан барыгыттан эҕэрдэ буолуохтун. Сэрдьоттон биһиэхэ өркүн өй оонньууга Борислав Степанов уонна Айсен Тарасов кытта олороллор. Кинилэр үрүҥ көмүс мэтээлгэ иккис ыйытыыга кэллилэр. Дьэ мин санаабар билигин уолаттарга олох хайдах эрэ себаны туран буоллаҕына ханатабыт эһиэхэ биир эрэ көмө хаалла биэһэн биэһэн диэн сөптөрө Криштиану Роналду хан донора буоларын быһыытынан тугу тутуһарый? Татуировка оҥотторбот, вегетарианец. Оҥотторбот диэн. Бастаан осуждайдахара элбэх акалааты иһирдэн бу сымыйа хэп кини вегетарианец нами хымыйа рационы да ага вегетарианец сымыт сен хэп же э хо эт мен маны көбүтүм инстаграм ровно типа о веган уонна вегетарианец сен бар бутта маны хацка да инстаграмга курс курсалар маны это окрашка вода куриный руках ба кини диеталаах бээтэ он диетатын маан инстаграм ровно көрбүтүм это биле хас бидди эр киһи ми маннык престане ним бара бу же олин оннук алгас көрөн астым тэн барбакым гыла аны тохтен барата биле тохтен биле ынырык элбах белок сиибин сиибин да көрүүбүн мен хар булана татуировка оторбот тиһаныгым тояхана буллаҕына мен товарым хаанар хан хайырыта тутарарата хэп биле Иннокентий Бади Новгородов азманы Оны улаана мен эми турух мара оны бу манна татуировкалаахпын же элибер. Оны улаана эн татуировкан кэнниттен оҥоторбутун кэнниттен үс сыл буолан баран биирдэ хайыканап. Мен мына оҥоторбутум хаанды биир сыл этэ. Мен көрө киһи спортсмен киһиэхэ никтиһаным мен. Мен баша хайы жөне мында же көрдү. Хатан эппеттэ татуировка оҥотор. Ол хобура Эн хан тутара жутун да? Ау, мен натан Мен эми турбутан. Холобура онно ыйыттахтара я. Вот просто Георгий бен тутара жутун да хан. Туттаран баҕа буолла. Онно ыйыппыттара да привыкл. Атын били тох бцж лачы да. Сэ мен бар татуировка оторбат. Мен Аты те улахан факт холор. Жикти киһи донор киһи быһыынан татуировка бэһэ оҥотторо. Онно улахан Криштиану Роналду көрдөхүнэ фигуратын көрдөхүнэ биир татуировка тохугуна грас. Ну, били мана кини тохте философия, туспай философия, туспай гелях кеже. Холобура буллагана Ата на, онна кини бренд бу. Таки онна каддere били нар үшөтүн хаҗа. Били тохтаны кухан рекламалабат, ол быжар ол аргылар тохтар хаябат, онна бәтин механа бархас бидди бу мана сантиметр тохтар барта хатчы води. Ол татуировканы оттар. Холобура аны куртойду турай онна мана орел ем бабла каддere некрасиво ди. Там механа бар а бихен абдыгар. Сөп. Онон хеппекит А. Татуировка. Криштиану Роналду татуировка оҥотторбот диэтилэр биһиги кыттаачылар быт. Онтон ере биһи ол эппиэти ылыакайын сыыһа буоллун, сөп буоллун ылабыт. Онаттан баһаалса ере компьютер бит сөптөөх эппиэти көрдөрөргөр. Дере. Че, че. Че, че. Че, үчүгэй. Онон чахчы бу донор хан тутурар киһи изи Айсен хепке таган чахчы татуировка туттарара көңүллэнмэк. Онон же Криштиану Роналдо хиэхэ өссө биир үч күн аҕалан билэхтээтэ. Спорду спорду олох куруук маннык өрө тутун, сэҥээриҥ, онуттан бэйэҕит сөбүлүүр спортсменнаргытын дьэ кинилэр олохторун дьаһахтарын дьэнник билэ-көрө истэ сылдьыҥ. Сөп. Салгыы үһүс ыйытыыга үрүҥ көмүс мэтээлбит үһүс ыйытыытыгар киирэбит. Диэрэ. Биһиэхэ Борислав уонна Айсын бу саха телевидениетигэр бай диэн биэриини ыыталлар. Оттон билэн турар кинилэр телевидениеҕэ эмиэ алҕас кэлбэтэхтэрэ. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин хайы үйэ киэҥ эйгэҕэ көрдөрбүттэрэ. Элбэх дьэ бу тэрээһиннэргэ, КВНнарга кыттыбыт буолуохтаахтар. Онон дьэрэ, баһаалыста маннык ыйытыы баар. Бу биллэр политиктартан, били манна политиктар ааттара тахсыаҕа, ким КВН-ҥа оонньообутай? Оонньообутай да? Оонньообутай. Геннадий Зюганов, Сергей Лавров, Александр Лукашенко, Сергей Шойгу. Дьэрэ. Дьэ баас. Лукашенко буллаҕына мин санаабар аразы. Тун Лукашенко рий тоҕус. Давай хайыкка. Геннадий Зюганов кини улаана хаддар консервативный ба көрүүлээх киһи буолар. Хаддар биле мин ханых була наһаа биле үөрүү хаддар биле хей эм ба отах курдук хаддар хамы серьезныдыр болду. Итиэн кими тан Зюганова. Зюганова. Зюганова тан. Ата хаддар тох кутта. Ата бит байлар эти Шойгу, Шойгу. Бу Сергей Лавров МИД это да? МИД. Министерство иностранных дел де. Александр Лукашенко буллаҕына тоҕус те. Белоруссия генде. Байка. Хотя КВН эрдэ бар тие. Президент жан жаппа. Сергей Шойгу диэн мин тоҕор майгынтабын тояхны кини тывынец те. Өдүгүн тывынец. О, мана гына давай, көр көр. Мен әйтәм, тохтан хайда логика тамара бу. Бу биллер жаннар бар ие. Аны улана бу биллер жаннар хим бир. Эскетен ого ходжанен холура, он тугара няу тугара ханнык лаарга жуплакана баян тайын улахан ки болон барган оллаарга бэхат келеген я холор бу меценат быһытынан тугара келеген тугара программа гытагын хайыгын дебутта. Онна бу КВН-га барын тухара ди. Это мин бэм КВН-ны көрбүтүм тухары Шойгура келәч. Кастаны хылаксын бар. Шойгу Костячы, ага. Костячы, как в качестве жюри бу. Серега. Сергей. Сергей Шойгу. Ага. Онан эник техун бар, ото просто бир логиканан көрдөхкөннүк. Лукашенко кадыр атым мынырык консервативный взгляд так кеме. Же биле кадыр это туй туй ол инкүләңин хаяңын ол туй каччогон аргынан дейм бажаннар күдүк хеп. Сергей Лавров ахары серьезный. Яны это бетим кадыр Шойгу ден просто ланка. Сергей Лавров ахары серьезный. Ха, Геннадий Зюганов была. Бу Александр Лукашенко битер булган Сергей Шойгу яны уме. Ата давай 50 на 50. Отан 50 көрем мен иккен халын халаттыр. Ха, мында подак бу кайда бар болгон просто Шойгу кенеки беремага бар лаптын это бар. Ары Геннадий Зюганов Лавров халын халаттыр. Георгий, беги бихонна бихон ден тугула подсказканы. Биһин биһин ден ылаҕат. Дьэрэ доҕоттор биһиги уолаттар бу бүтэһик көмөлөрүн туханар буоллар биһин биһин ден. Икки сыыһа хоруйу баһалыста компьютер бичере туоратан кэбиссеп. Онон дьэрэ бу биллер политиктартан ким КВН-ҥа оонньообутай? Кимнээх хаалаллары көрүөххэ эрэ? Геннадий Зюганов уонна Сергей Шойгу. Так. Ана хайхан Тувинистен бардын не? Тувинистен бардым, онна уланы биһиги төрөпүттэрбит биле Оснан төрөпүттэрбин төрөпүттэрин кесешлер хеп биһиги уллаҕына культ професс культ просвет темара дии булыр. Олар буллаҕына атын коракка баран биле Капустин кудук оҥороллор эбит. Онно уллаана КВН диэн туох баар эбит хеп час. Онно уллаана бу Сергей Шойгу регионтан хыдьар киһи быһыытынан эмиэ оннук мээнэтин тахыбатах була. Кини эмиэ оннук общественный туохха үллээн оннук тахан хыдьыбыта буолуо диэн мен оннук ханалаахпын хеп испэр. Холобура бэм бэбитэн тахпына. Та Геннадий Зюганов диэн холобура олох билбэт киһим, та конечно билэбин мен ники баарын. Но маннык ханна туох туоснаан олох хаябыт киһим. Аны бүттен Медийный это тоғыз. Бүтте Закрылся. КВН сам барта субуручу чалар болар. Онтон мына кенники ти тохта кебиттер биле. Омуктар, армяннар биле балар те. Новые армяне. Новые армяне ден команда бар. Утомленные солнцем онны биле армяннар Махачкалалар. балар. А? Махачкалалар ингелен бар. Махачкалалар келдер. Биле онтон тохтар сборник биле Астана КЗ тенен. Эче коют хоос келбиттер. Хадыр багар ото урут баллары ду. Здравствуйте. Но хадыр Багараган Сергей Шойгуны әрі Геннадий Зюганов. Эттен Сергей Шойгуны көрәчүм дегенде. А, так КВН ба кена чуды. Кını баран Билигин военный командалар бахамнар. Сборная, то были воздушно-десантных войск и не говоря это. Сборная пожарников и не которые были Министерство обороны там имеет приказ, который был где. Геннадий Зюганов. Че Зюганов тибит-то? Министр обороны он того поддержка лилай, КВН, типа КВН говорил или нет. Сөп, же, onun эһиге пекит. Зюганов-то. Сөп, же, onun эһиге пекит. Көрәшләр бил, оны мехна бар, оны аймана бар. Не бейделер бу бу атта талалла. Зюганов барды. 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 Сөп, же, эси бидедиңер бидеге пекит. Геннадий Зюганов. Сөп, да отар биһиги уолаттар Петерин ыллыбыт, ото септәгә Пети реклама тактыбы кенне. Күнү көрөсүр бидже рекламабыт бүттэ, өркүнөй биэриини көрө олороҕут. Онутун рекламаға барыахпыт эрэ иннинэ биһиэхэ кыттааччыларбыт дьэ бу биллэр политиктартан ким КВН-ҥа оонньообутай диэн ыйытыыга кинилэр Геннадий Зюганов диэн эппиттэрэ. Онуттан дьэ сөптөөх эппиэти биһи көрдөрүөххэйиҥ. Ол курдук Сергей Шойгу КВН-ҥа кырдьык чахчы дьүүллүүр сүбэҕэ олорооччубат да. Сөптөөх эппиэт баһаалыста көрдөрүҥ. Предчувствие. Геннадий Зюганов, доҕоттор. Эдэр сылдьан сүрдээх олох көхтөөхтүк кыттар эбит. Кини оннооҕор физмат КВН командатын хапытаана эбит. Эбит дьэ. Дьэ. Бу тура бытта бу. Бу тура уол оҕото. Сөп. Дьэ онон халгыы баран иһэбит. Олох сап саҕаттан саҕалдан нута сүөбатык баран иһиэхэйин. Хомойуох иһин подсказка битта дьэ. Хомойуох иһин дьэ биир да көмө хуох буолла. Шө, шө. Хепта. То барда үчүгэйгэ. То барда үчүгэйгэ. Чэрэ төрдүс иитигэ киирдибит. Онуоха була маннык диэн. Оттон күндү көрөөччүлэрбит өскөтө эһиги бу киин куоракка, Дьолло Дьокуускай куораппытыгар кэлэ сылдьыбыт буоллаххытына, аҕыйах сылтан бэттэх биһиги дьэ бу телевидениебит башнята сүрдээх үчүгдүк араас уотунан дьиримнээн, умайан көстөр. Онон дьэ биһиги ыйытыыбыт маннык. Дьэ билигин турар биһиги улахан телевизионнай башнябыт хас сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэй? Дьэ сыллара бааллар манна 1963, 1974, 1982, 1996 сыллаахха. Дьэ бу улахан башнябыт хас сыллаахха тутуллан бүтэн үлэҕэ киирбитэй? 82 эбэтэр 96. Мин ханныхпар атын урут урукку дьылга холобура хайдах хим бихим бит телебашня киһи киини көрөбө телевизор көрөбө дии. Ол курдук буллагана аан бастаан сахар аачыта курдуктан хагаламмыт буолуохтаах диэн өйдүүбүн историяттан бу соторутааты саҥа күҥҥэ дьиҥинэн чиҥэтэн көрбүппүт эрээри миэхэ бу 63 уонна 74 диэн сыллар харахпар хайдара маннык хараҕым астына көрдө тиһи ыпыралара онно хайдара инне суолталааххын диэн көрдөрөр хөп Аны хайда бу телевизор хайылар де бу телеканал арылына. Арый хойут тяныгында хо хойут бада олою. Бу билиҥи телебашня бутта. Билиҥи отона бир телебашня лахмата. Эн просто биле тугу ханыгын. Арый тутуута аныглы хос бутатта. Эн урукку башын кайдаттар. Та оттон Хотя Хим бир хим бир боло дии. Эһи болҕойон ханаан көрүҥ итинне хас башня турарый? Манна туох МВК дии. Ата би точно бар дии. А, индири. Би точно бар. Тоқта, чөмөн үчүдүк аға Дьокуускайга турар телебашня хас хаһыс сыллаахха үлэҕэ киирбитэй. Бу билигин бу умайан турар, көрдөрө турар, үлэлии турар башняны ыйтабыт. А, ити үлэлии турар башня ыйтар дии. Борислав. Бу үлэлии турар башня, дии. Дьокуускай турар телебашня хас сыллаах үлэ киирбит. Отон баҕар бастаан кыраттан хаалбыт бытта дии. Уллан даҕаны бум туппахыма дии. Холур ол сүүсчэ метрлээбит да холур бастаан кыраттан хаалбыта буолуо. Дьокуускай иһинэн отук Индия кудута дии. Онтон арый били ханан көрү. Хотя 96 сыллааха буолбатаҕа буолуо дии ханым. Тоҕо? Тоҕо инчэҥини? Та хотя иһин буолан хэппибит. Иһин уже дьон Аныгылы хоҕуспа. Оннун Били холобура гынан баран 96 биримэбит арыймыр тоһуса да. Хот ари уже намна иһин бэтэрэ кэллэхпит дьэ биһи Бэтэрэ кэлбиппит. Ыһыллыы, тоҕуллуу кэмэ диэн этаан. Тоҕон биир. Урусхалланыы кэмэ диэ. Башня аныгы хоҕус тутуйаным. Холобура 63 сыллаах мен анаабар иник башня хандык саһырыгар оннук тох тох тох. Ото холор бу Манчестер Дьокуускай. Баллар баллар это. Он дерементен ин кири жон. Деремте киран Дьокуускай ингер хыдьалла диим бутта. Ата хим бир аяк кихи оннук жам датына. Хылы. Билиҥҥи литр. Это бу 63 82 атак хаюс көмөлөһөн. Эмиэ. Сөп, дьонун эһиэппиэккит. Аныгы оҕус. 1996 сыл диэн ылабыт. Сөп, дьэ доҕоттор, биһиги эпиэт икки үстэн таххала метрэлээх үрдүктээх телебашнябыт хас сыллаахха тутуллан бүтэн үлэҕэ киирбитэ тутуллан бүппүтэ. Манна эһиги холобур билигин дьиэҕитигэр баран урусхалланыы кэмэтэн, ону кырдьык биллэн турар. Киһи кыайан тутуо хуоҕа бүтэ буолуо. Тыынчы уу чэпчэ доҕотторуна баран баран иһин Чэнни диэн тураммыт тэҥнэри биэриэххэйин. Хөп дьэрэ Борислав диэн сурунаал хаҥа нүөмэрин эһиэхэ бэлэх угунабын доҕоттор. Сөп, онуттан Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт бу бааллар. Онуттан эһиги манаах таханы өйгүт өссө билиигит өссө хаҥыа диэн мин эһиэхэ баҕара хаалабын. Сөп дьэ, айар үлэҕэ тиэрдүктэ түстиилэри куруук маннык күлэ үөрэ сылдьын доҕоттор. Хаһан эбит ыҥыраар өссө аныгыскы сезоҥҥа Өссө ыҥыраарыҥ дииллэр. Дьэ үчүгэй бэт доҕо тохтобул кэннэ биһиги сөбүлүүр артыыстарбыт бу студияҕа хайаан да киириэхтэрэ. Өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиги саха телевидениетигэр өркөн өйдүөн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Санатабыт, быйыл эмиэ 100 тыһыынча оонньонор, онуттан биһиги кыайыылаахтарбыт бу сыл түмүгэр хаҥа дьылы көрсө хайаан даҕаны биһи кыайыылааҕы быһаарыахпыт дии Уопсайынан бу оонньуубут историятын тухары икки кыайыылаахпыт, ол курдук учууталлар кыайбыттара уонна МЧС үлэһиттэрэ, баһаарниктар кыайбыттара. Ити икки эрэ кыайыылаахтар бааллар. Хэп артыыстара, сулустара тиийэн кэлилэр. Онон көрсүҥ Надина Эльпис уонна кини тапталлаах кэргэнэ, олоҕун аргыһа Владимир Боярский. Боярскайдар дьиэ кэргэҥҥэ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон наһаа үчүгэй бу билигин холобур карантиммыт арыйдаҕына бүтэн, хайда эрэ бары үлэлээн эрэрбититтэн олуһун диэн үөрэбит. От социальнай ситимнэргэ араас элбэх хуруллар. Ити ити тугу ити көннөрү хайп туу оннук буолуо дии. Онон дьэ бии хаамай үөрэрбит диэн биһиги таптыыр артыыстарбыт Павлытын билиһиннэрэбин. Ол курдук эһиниите бу үс мэтээл бар, боруонса, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс. Бастаан биэс чэпчэки ыйытыы, онтон биэс орто ыйытыы, онтон биэс ыарахан ыйытыылар кэлэллэр. Сөп да? Сөп. Эһиги кырачаангыта ханна гыды билиэн манна хүүрэ дьэрите дии. Титинне гримеркаҕа баар. Киллэриҥ манна олох аҕалыҥ баһаалыста. Оттон итинне итинтэн Көрүөххэйин билии манна кэлиэҕэ хэп. Антон, тере иди сюда. О, наһаа үчүгэй. Сөп. Уонна тенник олордун булан қалаллар. Эбэтэр буола тепипи курдук тирэх көмө диэн бар. То есть право на ошибку. Россия диэн дойдуга олоробут, онон бары сахалы унун Киһи тыла ох инди. О, ая. Тере ыйытыбыт маннык. Күһүҥҥү киһи Б булу. Б. Күһүҥҥү киһи хаябыт. Күлбүтүнэн. Онон. Күһүҥҥү киһи. Отун. Сразу хоттору көрбүт. Отоннук да түгэннэр бар буолааччылар. Киирэ түһэн. Биһиги үөрэн күлэн олорор. Ааһын этин бүтэн хаалан дьэ аччыктыыгын. Онто күһүн буоллаҕына дьэ оҕуруо таһа диэн туох бар. Хара хараҕы туох. Сугун. Моонньоҕон буолуо. Черная смородина. Аха. Да? Моонньоҕон буолуо. Ото сугун хайда өйдөнөҕүй? Сугун ото мин хараҕым курдук өҥнөөх буолла. Ону бэккэ Да, просто сомнение. Сеп эһэпиэкки. Аха, моонньоҕон буолуо. Моонньоҕон Бастакы ди? Курдук хара харахтаах киһи. Арыча атын. Хара бодах да? Наха қап-қара бодах. Да? Э, оча бу вот тыгара булу. Хара жечилер же. Да, хара это булу. Оны тура отуну диенте да бихло көрөн орыңы миин. Хо, хадда. Моонньоҕон болу. Моонньоҕон болу ди. Эҕэрдэ, молодец, моонньоҕон курдук Уже какой-то прорыв дии курдук. Үрдэл музыкальнай бириэмийэ оттон биэриитэми буолуоҕа. Быйыл эһиги истээччилэргитин, көрөөччүлэргитин туомит үөрдэр хаҥа проект ырыа бар ду айар үлэҕитигэр. Сабыс саҥа хуох тоҕойдоро абын дигире бэккэм диэн. Ол баҕар киирен сөп. Киирен сөп диэн эрэллээх махайдара. Онутун элбэх үгүс дьон хөбүлээбитэ. Ол иһин Онутун эн сүгүрүйээччилэрин бу өркө куукуланан төһө оонньуур этигини? Аха, оонньуур этим. Да, куукулан ата ким диэн Куклам Витя Барби диэн ааттыыр этим. Да, сөбдер бу эн билер Барбин ыйытыыта кэллэ. Барби куукула доҕорун аата кимий? В. Бен. Кен. Ден. Кен. Кен. Мен. Ахара чепчикиди. Кен. Кен дин. В. Манна бас точно кен. Да, да, да. Кен нағат битин Барби. Сөп. Көмегин тухамаппыт. Хуох. Хуох. Кен, кен, кен. Сөп же. Онон баһал септях аппети көрдөрүң. Надина сөпке теребитту, сыйха битеребитту. Самай септе чакчы. Олох. Баал сайтылар бары маннык чөпчүкү болдун эрэ. Дere билигин же биһиги. Саха тылын төһө чөдү билер битин дере. Ой. Бэрибиэккели хайың эрэ. Стрекоза диэн туох диэн тылбаастанарый? Жабит манан бүтөр бүт болу. Лыах, караңатчы, темелжиген, күлүмен. Или Б, или В, да? Лэх бабочка. Лых бабочка, күлүмен мотылек ту тоғара курдукти образио. Или паут. Караңатчы, караңатчы вообще басыва трикозаға явно. Тебелжиген болу. Ото лых? Лых тухчы. Бабочка. Лых тенен клиптах, ырылах. Да, ырылахпын, клиптахпын, концертым болду. Эси концертын эми лых? Да, лых тен аттагыты. Бастыкын бомума ата лых. Ол эн бабочка дихананын үнүк аттабызын, да? Ага. А может два названия есть? Ой, две разные, может, так называют. Ото лых, үрүмәтчи, эти варта бабочка разновидна хабыллаажы. Атара билигин онтугайын ис кохоны стрекоза болан хала сохуяган Хайдахын болу. Кенсерин аты стрекоза ем. Ото ки барты стрекоза диете булла. Ким де стрекоза диете ол ол сагана. Да. Сеп анын жерес. Темелжиген болу хайдагара. Караңа чатын күлүмөн эме. Ду? Күлүмөн ду. Э, ай. Күлүмөн, не смейтесь, я не Дев курдуга. Сеп, эге пекит. Ну давай ты отвечай. Темелжиген. Володя, ханнык тетигди? В, ответ В. В. Темелжиген. Ну, была, не была. Че, хайын, че. Наха шу эти, кедик была, не была один. Сепче, бахалста, септе капети. Стрекоза бит бияха сахалыда. Темелжиген диен, сеп, молодецтер. Эгерде, лых тен чакчы бабочка денди. Те, билигин битехик, билигин бехесити, мани петя тахна бронзаны лага. Бронза металл. Диател же металлах те ягат. Сеп жере ырата. Да? Жехөгөй таңаратын ыя ханныгый. Хахалар бисамы ытыктыр айылара таңаралара жехөгөй таңарата ген болар. Же бу таңара бу айы ыя ханныкка түбэхэри. Ыямыя, балаганыя, мусустар, кулун тутар. Жехөгөй, да? Так. Так, как переводится? Получается, ыам ыйа. Дьөһөгөй диэн туохха сыһыаннааҕый? Дьөһөгөй Диэн тугуй? Тугу этэллэри дьөһөгөй диэн? Дьөһөгөй били ат буоллаҕа дии. Ол ат. Сылгы. Сылгы, аха. Сөп. Онон дьэ бу ол таҥарата дьэ ханнык ыйга сөп түбэһэр ол дьаһаны диэмант. Ыам ыйа буолуо да? Ыам ыйа. Май, июнь, март и Ото ыам ыйа апрель, да? бу балаҕан ыйа диэн тугуй балаҕан да Балаҕан ыйа. Изба диэн муус устар диэн ледоход да Ледоход, вот. аха. Ыам ыйа. Ыам ыйа диэн оттон сүөһү Вопрос как точно ыанар кеме эбэтэр переводится? балык ыаман кеме хеп да. Аха. Онтон дьэ кулун тутар диэн тугуй? Кулун тутар. Кулун диэн тугуй? Кулун тутар диэн. Ну, это там дрова заготавливают, да? Кулун нет? Хо-хо-хо, ол колун диэн. Бу була кулун. Кулунчук. Кулунчук. Оччоҕуна Г буолуо хайдаҕар. Кулунчук буоллаҕына. Ты Арычы переведи дьөһөгөйгө. вопрос. Ну, дьөһөгөй таҥаратын Месяц, когда Да. лошадь что делает? Ну, как бы Бога, месяц Бога, жеребца, получается. Какой месяц является месяцем Бога жеребца? Вот. Кулун тутар было. Март, апрель, май, июнь, да? Сөп. Тере, онон эппиэккит? Г. Подожди, может, подсказку возьмем? Да? Наһаа жанатын, да? Ну, я точно не знаю. Март, апрель, май, июнь. Чэ, эһиги эппиэккит? Рискнем, наверное, да? Г диэххэ. Была не Да? была диэн. Была не была. Может, подсказку возьмем? Ну, не знаю, мне кажется, Г. Кажется. Ну, давай, была не была, чё уж тут. Онон? Подсказка, вот он сразу берем без пулах пути. Не, давай подсказку возьмем. У меня есть какой-то внутри А, да? Ну давай, ладно. подсказка внутренняя есть. Если меня- Женская интуиция, Если моя да? женская интуиция меня в этот раз не подведет, то я думаю, что кулун тутар, быдан бассар. Хорошо. Сөп. Онон эһиги эппиэккит кулун тутар Г, биһи Г, ыллыбыт. Г. Көрдүбүт доҕоттор биһи Боярскайдар дьиэ кэргэн хайдах үчүгэй баҕайытык толкуйдаан да, үчүгэй баҕайытык сүбэлэһэллэр эбит. Аха, Володя холобур кэргэнигэр хим хайаан даҕаны кини тылын эмиэ быһа гыммакка эмиэ истэр эбит. Сөп, онон дьэ кинилэр иккиэн холбоон сүбэлэһэн бараннар кулун тутар ый диэтилэр. Сөптөөх эппиэти биһиги реклама тохтобул кэннэ хайаан да билиэхпит. Өркөн өй оонньуубутун салгыы ыытабыт. Ол курдук реклама барыахпыт эрэ иннинэ Боярскайдар дьиэ кэргэн Дьөһөгөй таҥаратын ыйа ханныгый диэҥҥэ иккиэн сүбэлэһэн бараннар кулун тутар. Ол эбэтэр март диэн ыйга диэтилэр. Онтон сөптөөх эппиэти баһаалыста биһиги компьютербит көрдөр эрэ. Дьөһөгөй таҥаратын ыйа ханнык ый эбитий? Самый сөп эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор. Кулун тутар. Кулун тутар. Манна билигин рекламаҕа тохтобул кэмигэр мин кинилэргэ этэбин сыыһа эттигит диэн. Ону олох ханааргыы хонороллор. Ошо мин туран барабытта диилэр, туран бараҕа тахсан бараҕа тиэбин. Ытыстыбыт диэн курдук. Онон дьэ үчүгэй. Чэ, слава богу. Оттон биһи көрөөччү битир анаан биэриэхпин сөп ыам ыйа таҥарата иэйиэхсит буолар, балаҕан ыйа, бу билигин буола турар балаҕан ыйа улуу суорун, уонуттан муус устарый айыыһыт ыйа дииллэр. Оттон дьөһөгөйбүт, биһиги сүгүрүйэр дьөһөгөйбүт ыйа биллэн турар кулун тутарга буолар. Кулунчуктар онно төрүүллэр, кулун, кулуну туталлар, ылаллар диэн ис хоһоонноох. Эптэ. Дьэ, биһиги эҕэрдэлиибит бронзаны ыллыгыт тоҕоттор, эҕэрдэ буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Дьэ, билигин үрүҥ көмүс ыйытыыга киирэбит, онуоха бастакы ыйытыыбыт маннык. Эппитим курдук үрүҥ көмүскэ ыарыыр. Баттаҕы эмтиир быраас аата кимий? Баттаҕы эмтиир. Трихолог. Я понял, понял. Пародонтолог, дерматолог, трансфузиолог. Так, пародонтолог это что, Это- с зубами, с деснами? Да. Дерматолог это кожа, трансфузиолог. Что-то мне почему-то кажется трихолог. Нет, мне трихолог это Да. что-то нет. Дерматолог, возможно. Дерматолог, он кожу Не, лечит, ну- а там волосы, именно волосы. Трихолог первый раз слышу такое. То есть там облысение туда-сюда или какие-нибудь там... Ну или значит или А, или Г. Или А, или Г, ага. Так, может быть... Трансфузиолог. Это транс, это что он сюда пересаживает. А, пересаживает. Трансфузиолог, что-то трансплантация, что-то Вот он- такое. Ол эмтэһин А болар... что ли? фузиолог, что это? Трансплантация. Возможно, Фузиолог. который пересаживает волосы, нет? Ну, баттаҕы эмтээһин диэн уонна Ну, он же не лечит, пересадкалааһын он, это да, разные пересадка, вещи. это же не лечение. Ага. Эмтээһин уонна пересадкалааһын это разные. А трансфузиолог это, мне кажется, более как хирургия какой-то связана. А трихолог это более как типа общий врач, который полностью весь Ну, спектр. возможно, или, да, А, трихолог. Да? Или справа на подсказку возьмем. Или возьмем, не Не, подсказку, 50, 50 не 50 будем на брать. 50. Давай Не будем? Да, справа на ошибку. Справа, Справа на ошибку? Да. Уже, да? Сөп, онон эһиги? Право на ошибку? Да, да, и ответ А. Ответ А. Сөп, дьэ, биһиги Мне ыалдьыттарбыт кажется, реально А. көмөлөр буоллулар, ол курдук тирэх көмө диэн баар буолла, нууччалыы эттэххэ право на ошибку диэн. Хэптэ сыыстахтарына кинилэр хин биир салгыы оонньууллар. Ото сөпкө эппит буоллахтарына хин биир кинилэр көмөлөрүн туһанан кэбиспит курдук буолаллар. Онон дьэ сөптөөх кинилэр трихолог диэтилэр доҕоттор. Баттаҕы эмтиир быраас аата трихолог дииллэр. Сөптөөх эппити баһаалыста компьютербит көрдөрөр баһаалыста. Ити баар же. Трихолог. Мен этэрбинэн буолар эбит. Интуиция онна тохар знание лахайбын. Сөпкө трихолог диэн ааттыыллар. Ладно, Хэптэ. сыспатах эбит. Онтон трансфузиолог диэн ити комплекснай эмтээһиҥҥэ сыһыаннаах, холобур, быраас кини көмөлөһөөччү үксүгэр хаан өттүгэр. Деже баар пересадка печени диэн буоллаҕына, переливание крови диэн буолла, холобур, кини онно дьэ хаамай инники күөҥҥэ сылдьар быраас. Отрасль, как отрасль, да. Транс диэн ити хэпкэт диэт. Онтон дьэ трихолог диэн баттах. Бырааһа биһиги баттахтар бут туру. Зато правильно. Зато правильно. Онон эһиэхэ биир көмөҕүт хаалла бит. Ага, биир көмө. 50 на 50 диэн, биэһин биэһин диэн. Сөп. Үрүҥ көмүс икки ыйытыытыгар киирэбит. Дьэ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сөтөгүл санатабыт, биһиэхэ эстрада ырыаһыттара Надина Эльпис уонна Владимир Боярскай кэлэн олороллор. Дьиэ кэргэнинэн кырачаан оҕолорун кытта. Онон дьэ ыйытыыбыт маннык. Бүтүн Союзтааҕы Юрмала конкурска ким кыттыбытай? Екатерина Алексей Егоровтар, Наталья Трапезникова, Владимир Заболоцкай, Саина. В всесоюзном конкурсе Ну, Юрмала, Я понял, да. мне кажется, союзном, Советский Союз саҕана. То есть 92-й где-то, Это первый. даже эрдэ оннооҕор эрдэ буолуо. 91-й, да, где-то, второй? Это даже не 91-й, это, мне кажется, даже раньше. Санаабар. Саамай биллэ сылдьыбыт, саамай тахса сылдьыбыт ырыаһыппыт. Бу биһиги сахабыт эстрадатыттан. Я думаю, Санаабар или А, или Б. Наталья Трапезникова. А или Б. Санаабар именно Б. А Екатерина Алексей Егорова, они до этого были. Они в 80 каком-то, да, по-моему, были? Ну почему? Нет. Нет, это... Наталья Трапезникова, это же вообще, извини Ну, это меня, последний, начало-начал. последний конкурс. Витера. Ага. Последний конкурс. Это последний конкурс, да? В советское время. Юрмала, да? Надина биһиэхэ эстрада государственный театрыгар үлэлии сылдьыбыта. Ага. Сөп, онтон Владимир була биһиэхэ Кыыл Уолун аатынан национальнай үҥкүү театрыгар үлэлиир. Сөп, дьэ, онон иккиэн да музыка куттаах дьоннор, баһаалыста дьэ. Эһэн аатыр Юрмала курдук конкурска ким кыттыбыта буолуо дии саныыгытый? Бу биһиги бары билэр сүгүрүйэр артыыстарбытыттан. Екатерина Эрээри Алексей Егоровтар, Союз. Наталья Трапезникова, Владимир Заболоцкай, Саина. Союз, да. Саина, арчы, уже бэтте хоғыс болу болды, де? Наталья Трапезникова, что-то мне кажется. Давай, надо подсказку брать. Да? Мгм. Подсказку будем Да, да, брать, да? потому что здесь может быть. Ага. Да. Сөп, онон Онон подсказка ылыахха чоҕуна. Сөп, көмө ылаҕыт. Көмө ылык. Бүтэһик көмөҕүтүн ылаҕыт. Ага. Биэһэн, биэһэн диэни биһиги кыттааччыларбыт ылар буоллулар. Онон дьэрэ бүтэһик көмөлөрүн туһаналлар. Баһаалыста дьэрэ. Сыыһа эппиэттэри ылан быраҕыҥ эрэ кимнээх хаалаллар эбитий? Ну, я так и знал, что нижнюю берут, а верхняя останется. Алексей, Екатерина Егоровтар хаалалар, уонна Наталья Трапезникова хаалла. Сөп, эһэн ааты- Наталья Трапезникова. Да, ответ Б. Эһэ пеккит. Наталья Трапезникова. Была, не была. А, участвовал, да? Кыттыбыта. Участвовали. По-моему, и те участвовали. Хаһан эрэ гастролга Наталья Трапезникованы кытта сылдьыбыппыт дии. Тугу эрэ элбэх баай конкурсу кэпсээбитэ. Онно сылдьыбытым, Юрмала. иннэ сылдьыбытым диэн. Онно Не, тоҕо эрэ почему? өйдөөн Екатерина Алексей хаалбатахпын Егоров, именно ханнык они тоже конкурстар. участвовали в каком-то конкурсе. Да? Да, я помню. Но не помню какой. Но точно участвовали они. Может быть, все-таки А? Давай биирдэ истиэххэ чоҕуна. Давай по-твоему. А тогда скажем. Сөп, дьэ, онон эһиги. Туох сиҥэ кэллигитий? Чэ, Ответ А. Владимир этэринэн А буоллум. Сөп, дьэ, бу сырыыга Владимир кини быһаарда, онон дьэрэ истиэхэйин. Бу иннинэ тон Надина эппитэ бэтэ, аны бу сырыыга кэргэнигэр биэрдэ Надина, онон Володя төһө сөпкө эппит. Чэ, Екатерина Алексей Егоровта диэтилэр. Юрмала конкурска. У, хата! Я запомнил, да, они же участвовали. Да. Эҕэрдэ буолуохтун. А, молодец. 1986 сыллаахха өскөтүн сыыспат буоллахпына, биһиги народнай артыыстарбыт Екатерина Алексей Егоровтар Юрмала конкурска кыттыбыттара доҕоттор. Сөп, онон дьэ, эҕэрдэ буолуохтун. Салгыы оонньуур буоллубут. Дальше. Чиди. Дьэ, үчүгэй. Бери стаканы. Маннык диэн ыйытыы баар. Үһүс ыйытыыбыт. Сэбиэскэй Союз аан дойду икки сэриитин кыайбытыгар Уолт Дисней ханнык мультфильмын бэлэхтээбитэй Сэбиэскэй Союзка? Биһи бары билэбит быйыл үбүлүөйдээх сыл ол курдук Улуу Кыайыы 75 сыла. Онон дьэ бу аан дойду икки сэриитин Советскай Союз, ото билиҥҥинэн Россия кыайбытыгар Уолт Дисней ханнык мультфильмы биһи дойдубутугар бэлэх Өйдөөтүн? бэлэхтээбитэй? Сөп, онон дьэ Белоснежка, Золушка, Пиноккио, Бэмби. Так, холобура сэрии кэнниттэн буоллаҕа дии. Ата дьэ Второй кэнниттэн. Аха. Кыайбытыгар онно дьэ Аха. Былыргы буолуохтаах. махтанан туран. Ол мультик отой былыргы соҕус буолуохтаах. Это как переводится, Ну, получается? былыргы соҕус буолуохтаах. Дии? Отон оннук курдук буолар. Отон Сэрии кэнниттэн Кэнниттэн буоллаҕа. сразу буоллаҕа дии. Сразу Аха. кута. Белоснежка диэн мультигы билэ помнишь? Переведи как? Точно. А, Совет после того, как Совет, как Мы победили. мы победили в Великой Отечественной войне, какой мультфильм был подарен Уолтом Уолт Диснеем Да. из этих перечисленных? Так, ну... Бэмби, наверное, это помоложе будет. Бэмби помоложе будет, и Да. оно не совсем актуально в плане Пиноккио. Россия, как бы, Бэмби, Да. ребята, Все это даже Пиноккио очень актуально, да? Или... Пиноккио, Пиноккио, Буратино, нет? Буратино же. Ага. Ага. Он прямо хайдаҕа бэлэхтээбит эбитэ буоллар, устан биэрдэ ду хайдах ту. Оны Вот оҥорон баран ылан биһиэхэ бэлэхтээтэ. Уна оннук история хурулла сылдьар. Это вам диэби курдук. Отуна это вам диэбит. Бэлэх. Ближе всего к советскому, в советское время это Золушка, возможно. Белоснежка как-то далеко, Белоснежка далековато. тоже. Белоснежка, семь гномов. Что Я не такое. помню, чтобы у нас после войны актуально было такое. Или Пиноккио, или Золушка. Мне Золушка кажется. набар. Золушка хайда это били үлэһит кыыс хамначчыт. Үлэһит кыыс, Аны ага. эһиги барон нуктаргыт олиһин. Да, да, да. А? Что-то ближе, да? Хайдара, После советского времени, ой, типа, после войны. ага. Тяжелые времена были. Да. Ону Эһиэхэ тыква үүнэр онон да? Ну, тыква. А Буратино когда появился? Тыква. Ты не помнишь, Буратино когда появился? Буратино не помню, когда появился. Но Ну это же по сказке было. А? Буратино. Это же это итальянское. Это ол бэлэхтээн баран переименовали диэби курдук манна или что? Нет, конечно. Ну, я думаю, Золушка Б. Да? Пиноккио один. Ото мин эһиэхэ туохтуубун чэпчэтин оҥоробун сөп Бу бары биир кэминээҕи мультфильмнэр кырдьык. Ким эрэ аһара эдэр буолбатах, ким эрэ аһара былыргы буолбатах. Просто, допустим, Советский Союзка арыча по идеологии в то время, того времени сөптүбэһэр буолуохтаах буоллаҕа. Дьэрэ дьэрэ. Ол иһин по идеологии того времени мин санаабар Золушка соҕус буолуо. Ду? А Белоснежка это про семь гномов, которые? Белоснежка про семь гномов. Ага. Пиноккио это наш прототип Буратино нашего. Сөп, онон эһиги пекитере. Б. Да, Давайте единогласно Б, да? да. Ну, как говорится, если ошиблись, не судьба была. Золушка етейт. Золушка дети. Золушка диэни биһиэхэ Боярскайда дьиэ кэргэн ыллылар. Онон дьэрэ доҕоттор болҕойуоххайыҥ Уолт Дисней улуу мультипликатор Сэбиэскэй Союзка бу аан дойду икки сэриитэ биһи кыайбыппытыгар кини ханнык мультфильмин бэлэхтээбитэ биһи дойдуга. Сөптөөх эппиэти көрүөххэйиҥ доҕоттор. Золушка диэтилэр. А, самый инер батом. Дьэ, Бэмби. Ити баар дьэ. Онон дьэ, эҕэрдэ доҕоттор биһиги Боярскайда дьиэ кэргэн Надина Эльпис уонна Владимир Боярскай. Биһиэхэ дьэ бочуоттаах боруонса мэтээли ылан баран эрэллэр доҕоттор. Онон эҕэрдэлиэххэйиҥ ытыс дохсун тыаһынан. Хомойуох иһин бириэмэби бүтэн хаалла, онтон ата дьэ мин эҕэрдэ доҕор. Володяттан музыка истиэхтээх этим, ону хомойуох иһин дьэ кыайан истибэтибит, чэ аныгы сиргэ хайан да истиэхпит, уонна эһиэхэ баһаалыста дьэ бу эмиэ. Чэ эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ олох хаһан да арахсыбатынна диэн туран биир журналы бэлэхтиэххин сөп А, наһаа Биир уопсай журналлаа буларгыт угар. Это тебе. Эҕэрдэ доҕоттор, эсэ Держи, это тебе. биһиги сөбүлүүр артыыстарбытыгар Надина Эльпис уонна Владимир Боярскайга. Эҕэрдэ буолуохтун бу кинилэр кырачааннарыгар уонна күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр бээтинсэҕэ эмиэ бу бириэмэҕэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ Өркөн өй биэриигэ барыгытын ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Олус үчүгэй өрөбүллэри эһиэхэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.